Makoti, Yebo ma. unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila makoti wami, ngiyakwamukela la ekhaya ngetandla tami letifudumele makoti. Ngiyabonga. Kumele nje ngikutshele umthetho wala ekhaya makoti njengoba usafika makoti wami. Yebo. Ekuseni uvuka ekuseni uthanyele libala ukhelele mandi. Ukhelele mandi ugcwalise yonke lemithi efosi laphana, mabhavu konke uyaqwalisa lapha sitokhona kwashada ingubo. Konke nje uyaqwalisa nje lapha. Uphinza upheka liphalishi lelishisako. Kumele ngithanda kaphashe eshisako. Futhi leli soft makoti wami ulende nje libe soft ekuseni ufuna ukuthi kushaye 10 ucede konke makoti angiva ukuthi uyathi ukuthi sorry make uyathi ukuthi uyatsakwa mamela makoti kahle nina mthetho wami nala inhloko kumele uhule angifuni dinwele mina ekhaya lami ntongiphekela tiwele emabhodweni ami ula ube nempandla nje netshwala ngibufune angifuni lutho mina etshwala utosebena njani ulethi kakhulu kahle la ekhaya benhlinelwa ngubani mina ngaphandle ukuthi ngifike ngoba lo beka nhlinela akachubeke umtshele ukuthi sekunethe impahla letingetekile ngoba kumele ungiwashele nenja uyayibona kumele uyiwashe nje ihlobo ithi pa ekeli uright mara la ngqondweni yakho awusi right phela wena ophile bekasebenza mina ngisengafiki umtshele ukuthi le washini nyalo story yenda ukuthi ibe together ihambisana naye amakoti kanti mina kahle lana ninglobolile kuninglobolela ukuthi mina ngisebenze kahle nini hayi ukuthi ningilobolile ningicashe for the whole of my life mina ngutshela into lokumele uyende bamba la baba awuveka yabona lehlisa umoya awuveka ngeke khathata ngeke khathata natha makoti